Thuhilhkikna lian 9. Topa in Kanaan minamte susia ding. Israel-te aw, za un. Note sangin tamzaw in a thahatzaw minamte, lianin vanvanin kulhpi a kiciangto khuapite, na theihsa uh mi ahi, a pum lian a tunsang, Anak mite. Anak mite kua in do zo ding ahi hiam? A kicih na zak ngei mite uh a suankhia dingin Jordan a kantan ta ding na hi uh hi. Tua ahih ciangin a kangtum thei mei bangin note mai-ah a paipa pen Topa na Pasian uh ahihna thu tuni-in thei un. Amah in note mai-ah amaute susia-in amaute zogawp ding hi. Tua ahih ciangin Topa in note tungah hong ciamsa bangin amaute hawlkhia-in manlangin na siasak mang ding uh hi. Topa na Pasian un note mai panin amaute a nawhkhiat khit ciangin na lungsim uhah, hih leitang a luah dingin Topa in hong paipihna pen komau thumaanna hang ahi hi, ci kha kei un. Topa in na mai uhah amaute a hawlkhiatna pen hih minamte gitlohna hang hizaw hi. Na thumaanna hang uh ahi a, na lungsim maanna hang uh tawh ahi zongin amau leitang a luah ding na hi kei uh hi. Topa na Pasian un na mai panun amaute a hawlkhiatna pen hih minamte gitlohna hang le Topa in na pu na pate uh Abraham, Isaac le Jacob tungah a thuciamna kammal a kipsak theih nading ahi hi. Tua ahih ciangin note thumaanna hangin Topa na Pasian un na tan dingun hih leitang hoih note tungah hong pia ahih lohna thei un. Bang hang hiam cihleh note pen lungsim khauh mi na hi uh hi. Horeb ah Israel mite lehdona. Topa na Pasian uh sehnel gamah phinin na hehsakna uh phawk unla, mangngilh kei un. Egypt gam panin na paikhiat ni uh a kipan hih leitang na tun dongun Topa langpangin na lehdo uh hi. Horeb mual nangawnah a hehna dingin Topa na phin uh a, note tungah Topa heh a, amah in note hong susia dektak hi. Topa in note tawh a bawl thuciamna suangpekte a sang dingin mual tungah ka paitoh lai-in, mual tungah sun 40 le zan 40 sung ka om a, an ne lo, tui dawn loin ka om hi. Pasian khut tawh a kigelh suangpek nihte kei tungah Topa in hong pia hi. Kikhop ni-in mei sung panin note tungah Topa in hong gensa kammal khempeuh tua suangpekte tungah om hi. Sun 40 le zan 40 a cin ni-in kiciamna suangpek nihte Topa in kei hong pia hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, kithawi inla, hih lai panin paisuk mengmeng in. Bang hang hiam cihleh Egypt panin na paikhiatpih mite a sia-in gamta khin uh hi. Amaute ka thupiakna panin kiheikhia pak uh a, amaute adingin a kisung milim khat bawl khin uh hi, hong ci hi. Tua tham loin Topa in kei kiangah, hih mite ka mu khin a, a lungsim khauh mite ahi hi. Amaute susia in, mun khempeuh panin amaute min ka phiat theih nadingin kei guak hong omsak in. Amaute sangin a vanglianzaw, a tamzaw minamin nang kong bawl ding hi, hong ci lai hi. Tua ahih ciangin kihei-in mualtung panin kong paisuk a, mei in mual kangin na kuang hi. Kiciamna suangpek nihte ka khut nihte sungah om hi. Tua ciangin ka khuadak leh Topa na Pasian tung uhah na khial khin takpi uh a, a kisung bawngno milim amaute adingin na bawl uh hi. Topa in note hong thupiakna panin na kiheikhia pak uh hi. Tua ahih ciangin suangpek nihte la-in ka khut nihte sung panin lawnin note muhna ah ka sukham hi. Tua ciangin a masa a bangin sun 40 le zan 40 sung Topa mai-ah kunin ka om a, ama hehna dingin phinin Topa muhna ah a sia gamtatna tawh note khelhnate khempeuh hangin an ne lo, tui dawn loin ka om hi. Bang hang hiam cihleh note tungah Topa hehna le a lungkim het lohna note susia dingin a kithawina hangin ka lau hi. Ahi hangin tua hunin zong Topa in kei thu hong ngai hi. Aaron tungah Topa heh mahmah a, amah susia dingin kithawi a, tua hun mahin Aaron adingin zong thu ka ngen hi. Tua ciangin note khelhna na bawlsa uh bawngno mei tawh halin sukhamin leivui bangin a nel dongin ka gawizan hi. Tua ciangin mualtung panin a hong luangsuk lui sungah a vuite ka lawn hi. Taberah, Massah le Kibroth Hattaavah munte ah zong Topa phinin na hehsak uh hi. Topa in Kadesh Barnea panin note hong sawlin, paito unla note kong piak leitang luah un, hong cih lai-in Topa na Pasian uh hong thupiakna nialin amah um loin ama aw na ngai kei uh hi. Note kong theih ni-a kipan Topa na nial uh hi. Tua ahih ciangin Topa in note ka susia ding ci ahih manin hih sun 40 le zan 40 sung Topa mai-ah kunin ka om hi. Topa tungah thu ka ngen a, Topa Pasian aw, nangmah in na liatna tawh na hotkhiatsa, na vangliatna tawh Egypt panin na paikhiatpih na mite le na luahte susia kei in. Na nasem Abraham, Isaac le Jacob phawk inla, hih mihingte lungsim khauhna hitaleh, a gitlohna uh hitaleh, a khialhna uh hitaleh thusim kei in. Tua bang hi kei leh kote nong paikhiatpihna gam mite in Topa in amaute tungah a ciamsa leitangah amaute paipih zo loin, amah in amaute mudah ahih manin sehnel gamah amaute a that dingin paikhiatpih hi, ci kha ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute pen na vangliatna le na thahatna tawh na paikhiatpih na mihingte le na luahte ahi hi, ka ci hi.